¿Cómo andan los pinchas? Bueno, ahí está por empezar la primer práctica del año abierta a la prensa en Estudiantes. Ahí están los jugadores que estuvieron haciendo trabajo de gimnasio. Está Edu Domínguez, ahora les vamos a mostrar más cerquita. Se viene el 2025 para Estudiantes de La Plata, con caras nuevas, con algunos que no están más. Todo lo vas a vivir en Atentos Pinchas. Tiene una calidad superior. Dale, encima. Bien. Joan, 1. Dale. Solo. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, Dale, fuerte y 10. 10, 11. 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 34, 35, 36. Sí. 37, 28, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, Solo, dale. Eso, dale. Eso, toma, dale. Solo. Acá. Estoy. ¡Choco! 60, ¡ale! 61, corto, largo, 63, 28, 49, solo. un toque, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 51, 52, 53, 54. Sí. 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90. Dale, ataca la pelota, Valente. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. No, dale. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Tapale. Dale. 4. Dale, verde, dale. 1, 2, 3, 4, 5. Dale. 2, 3. Dentro. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Uno, apoyo por dentro, no dejas. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. ¡Dale, Vasco! ¡Dale! ¡Esa! ¡Dale! Descanso. Bueno, final de la práctica en Citibel. Ay, casi me caigo. Bueno, final de la práctica en Citibel. Estamos acá, había mucha gente presenciando la práctica que ahora se está yendo. La prensa se va a la conferencia a la presentación de Alexis Castro, el nuevo jugador de Estudiantes. El último en irse, como siempre, Eduardo Domínguez, que saluda a la gente, saluda a los periodistas, conversa, disfruta de estas mañanas de sol en Citibel. La práctica fue intensa, fueron todos trabajos de fútbol reducido, como pudieron ver, con mucha intensidad, en donde estuvieron muy parejos en cuanto a intensidad y juego, tanto los clásicos jugadores estudiantes como los juveniles que están, Dadaglio, Pierani, Román Gómez, que están haciendo esta pretemporada con primera. Altamirano se lo vio muy bien, al chileno Altamirano, casi a la par, solo no participó del último bloque de fútbol. Alexis Castro totalmente incorporado al plantel, los arqueros que para el último segmento del entrenamiento se incorporaron a jugar con los pies, con las piernas, y dejaron un poco el arco. Bueno, una mañana espléndida en Citibel. Se viene este Estudiantes 2025 que promete más refuerzos, que promete un año como nos gusta a todos los pinchas, con Copa Libertadores, con Copa Argentina, con muchas competencias. Esto fue todo desde Citibel. Estoy roja.